Périmi, c'est ton ennui. Oui, aitäh. Olen palun. Aga kas härra midagi vastu kannab? Longs on võid võtta. Ei, mina täis karstlen. Mul siin üks õpik olema. Okei. Aga ise no tähti ei oska. Et äkki loed mulle mõne juttu ette siit. Ei, no võib ikka. No, kõne. Oot, oot, oot. Oot, no, see jutt siin. Pakku kubi. Öö läbi, õhtus hommikuni, sadas vihma vaavares. Maapind oli liigunud pehmeks. Puud, põõsad ja kõik rohuliblekesed olid kaelani märjad ja mõnes kohas metsa vahel heinamaal seisis vesiloikudes. Väike pibelehe neitsi, veel pisem kui kõik pöialpoisid ja päkapiku mehed, põlvitas suure kivi peal märja rohu sees ja nutti. Mis sul juhtus, pibele neitsi? Vaata mu maja! Tuur vis kile minema. Vesi uputas maja üle. Aga kas sul kuhugi mujale minna pole? Ma ei tea. See oli mu ainuke kodu, kus elada. Aga ma tean nuias ühte väga ilusat ja suurt maja. Sa ei tahaks minna. Ma ei tea, kus see on. Ma ei saa minna. Tule mu sadula peale. Ma näitan sulle. Okei, läheme siis. Maja ei olnud lahti, nüüd alles tuli talle meelde, et ilusal majal võib olla elanik. Olemegi maa! Oh, nii lahti! Tere, kuningapoeg! Ma ei teandki, et elate siin. Meil on üks väga suur mure. Aga tulge sisse, räägime sees. Edasi võtke istet. Aitäh, et meid rohkelt vastu võtsid. Tere, kas te soovite midagi? Ei, aitäh. Paluks ühte klaasi vett. Klaas vett, palun. Olgu. Pibelehe neitsi lendas maja pealt kile ära ja tal polnud kuugi minna. Ma leidsin ta ja pakkusin abi ja kutsusin siia, arvates, et siin kedagi pole. Aga kas mina pean siis välja kolima? Ei, ma arvan, et te saate siin kahekesti koos elatud. Ei, see ei sobi nii ma üldse kokku piibele ja neid siin kolmata. Aga mulle on idee. Sa oled väga kena neiu. Teeme pulmad, siis vitsin elada. Okei, jääb nii. Ma lähen nüüd pulmi korraldama. Meie issand, Jeesus Kristus, ütles oma jüngritele. Mina olen viinapuu, teie olete oksad. Kes jääb minusse ja mina temasse, see kannab palju viia. Kirjas galaatslastele,
nimetab apostel Paulus, et vaimu vili on armastus, rõõm, rahu, pikk meel, lahkus, heatahtlikkus, ustavus, tasandus, kasinus, enesekontroll. Siin kohal küsin ma sinult, Piibelehe Neitsi. Kas sina võtad selle pintsi oma täieõiguslikuks meheks ja lubad teda armastada, temaga koos olles rahu säilitada, kuigi see võib väga raske olla? On sul selleks piisavalt pikka meelt? Oled sa selleks piisavalt tasane? Jätkub sul piisavalt enesekontrolli? Oled sa valmis veetma ühised aastat temaga nii vaesuses kui rikkuses? Jah, jah. Prints, olest sa valmis võtma selle kauni printsessi oma täieõiguslikuks naiseks ja lubad teda armastada ja mitte liblikatega petta? Lubad teda hoida ja kaitsta ka siis, kui läbitud on ka järgmised iluoperatsioonid? Kui sa oled seda valmis tegema, siis kinnita seda sõnaga jah. Jah. Isamees, palun sõrmuse. Tänan. Aitäh. Ma kuulutan teid meheks ja naiseks. Võite pruuti suudelda. Siis viis noormees noorki oma koju. Piibelehe Neitsil oli nüüd jälle oma kodu ja maja. Seitsme kellukesega läve ees ilusam veel kui ennem. Et põletan huuled, on nii kuum, kui suudleb mind suud.